ដោយអំណាចនេះតណ្ហានឹងឯងចឹងការសូមតែងតោះចិត្តអ្នកឲ្យការសូមរឿយរឿយនាំបែកមិត្តគឺណាព្រះអង្គប្ររពពិខុនៅក្រុងអាលវ័យហើយនាំគ្នាធ្វើកត់បៀតបៀនអ្នកស្រុកដោយការសូមចឹងមិនដឹងនេះមានព្រះអង្គដែរក្នុងវិជាដកដែរ Sôm tăng tì rồi bò rồi bò vô mình phơ cót sôm tăng mình nu vô mà ao phơ tiền đòi chân nè sau cùng vua khơi nhà bị khọ tới ruột buồn mỏng dần ở ao chuột mơ bị dùng ngày tới khơi mê cô hòm ruột đẻ rồi hốt đọc bề má cá sấp bạn có ruột có kịch bề má cá sấp bạn bần bát ở bàn chẳng hạn สู่วิเคราะห์จังไหลទៅបានដឹងរឿងទូលព្រះរាមាភិយទៅបានព្រះអង្គសម្ដែងជាដករំលឹកកាលក្នុងកាលនោះព្រះអង្គជាតបស់បងហើយព្រះអនន្តជាតបស់ប្អូនទាំងនាំគ្នាទៅបួសនឹងឯងហើយមាននេកគរេកនឹងចេះតែមកណា គោរពប្រណិបត្តិរបស់ប្អូននឹងក្នុងរូបកាយជាមនុស្សដល់តែពេលបាយមកគុំលាទៅវិញនិមិត្តទៅជានាគស្រឡាញ់ព្រះរបស់នឹងពេកយកកតុយមកចាប់គាត់ព្រះរបស់នឹងអស់ចិត្តហើយបានទៅហើយព្រះរបស់នឹងដឹងថាមិនមានអន្តរាយអីហើយនឹងប៉ុន្តែវានៅភ័យខ្លាចចឹង ឃើញអ្នកតរេកមករុំមកព័ទ្ធអីចឹងទៅភ័យភ័យភ័យនឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យរួចពីភ័យហ្នឹងក៏ព្រះតបោះបងនឹងប្រាប់ថាបើមិនចង់ឲ្យអ្នកហ្នឹងមកទៀតឃើញមកលើក្រោយណាសូមរបស់ដែលអ្នកហ្នឹងពេញចិត្តទៅ ឃើញអ្នកនឹងពេញចិត្តអីជាងគេគឺថាពេលដែលមកនឹងមានកែវមณีដល់អញ្ចឹងបានដឹងរឿងអ្នករាជមកលើក្រោយសូមកែវមณีណាអ្នករាជត្រឡប់ទៅវិញបាទក្រាន់តែលើសូមកែវមณีខ្ញុំណាទៅវិញហ្នឹងលើក្រោយលោបលោបមកទៀតក្រាន់តែមកដល់ខ្លោងទ្វារអាស្រមត្រៃសូមបាទហ្នឹង អាត្មាសូមកែវមณีនឹងមកអ្នករាជទៅវិញបាទលើក្រោយតបោះទៅចាំនៅមាត់ទឹកក៏ត្រង់តែអ្នករាជឲ្យពីទឹកមកឲ្យកែវមณีអាត្មាហ្នឹងហើយអ្នករាជនឹងពោលថាលោកម្ចាស់សូមនៅរបស់ដែលជាទីស្រឡាញ់របស់ខ្ញុំកណា ខ្ញុំណាបានបាយបានទឹកបានអ្វីៗដោយអនុភាពនៃកែវមณีហ្នឹងលោកម្ចាស់ណាសូមកែវមณีហ្នឹងដែលជារបស់ដែលជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តហ្នឹងអញ្ចឹងគឺថាខ្ញុំកណាមិនបានមកគាល់លោកម្ចាស់ទៀតទេហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយនេះពោលក្នុងមณีកត្តជាដកបាយនឹងទឹកកើត ដល់ខ្ញុំកណាច្រើនក្រៃពេកព្រោះហេតុនៃកែវមณีនេះខ្ញុំនឹងមិនឲ្យកែវមณีដល់លោកចាស់ទេលោកជាអ្នកសូមហួសហេតុខ្ញុំនឹងមិនមកកាន់អាស្រមរបស់លោកទៀតទេលោកការសូមកែវមณีដែលកើតអំពីថ្មនាំឲ្យខ្ញុំតក់ស្លុតដូចជាមនុស្សកំឡោះដែលមានដៃកាន់ដាវសំលៀងហើយដោយថ្មយ៉ាងមុត ហើយបានញ៉ាំងខ្ញុំឲ្យតក់ស្លុតដូចនោះឯងហ្នឹងឃើញតាបោះនឹងដូចអ្នកកាន់អាវុធតម្រង់មករួយអញ្ចឹងត្រង់តែមកសូមហ្នឹងស្លុតហ្មងទៀតខ្ញុំមិនឲ្យកែវមณีនេះដល់លោកទេព្រោះលោកជាអ្នកសូមហួសហេតុខ្ញុំនឹងលេងមកកាន់អាស្រមរបស់លោកហើយដល់អញ្ចឹងទៅក្រោយមកតាបោះនឹងនឹកនេះហ្នឹងទៀតហ្នឹងឯងដល់តែឈប់មកនឹកនឹកចាំទៅ ឡើងស្គមបានតបោះពោធិសត្វជាបងនឹងបានទៅលួងលោមពោលថា
ដោយចឹងអ្នកស្រុករវល់នឹកចឹងទៅខ្ញុំចំណាយថាជាទីស្រឡាញ់របស់គេមិនត្រូវសូមវត្ថុនោះទេសេចក្តីស្អប់រមែងមានព្រោះការសូមជ្រុលពេកដូចស្ដេចអ្នកដែលត្រូវព្រាមសូមកែវមណីក៏បានទៅកាន់ទីដែលមើលលែងឃើញគឺថាចាប់គឺឈប់មកជួបតបចាប់តាំងពីពេលនោះណាហ្នឹងខ្ញុំណានឹងលើកយកវិជាដកពីនេះពីនោះមកហ្នឹងជារឿងរ៉ាវដែលប្រពុតព្រះអង្គទ្រង់ប្រារព្ធសម្ដែងហើយក៏ប្រមូលយកអត្តន័យសេចក្តីមកបញ្ជាក់នៅក្នុងរឿង
cha ban mẹ ban trả hay nâng ban cây mình đi hay nâng mình cọp cọp chết thì chi tới rốt đau tới tùm lê ti cái lại nhà bon nè tiệt toàn để sập bát bằng chỉ vật nữ tài bia rồng phô rì sát chia nê chmu huynh nâng dập nâng ấy bàn trọc xâm bát tăng ọc nâng máu vừa bọn phở tiên tờ tam dạ tha cầm tê đây ca mình sqoal phẩm man thân ông phô chôn rồi bò phì khô đại miên ở đây tạ chiệt chia sát xê nâng rư cỏ đôi chia rương rai của bát muôn thiệt tọ nâng ạ đại bảo ông lược lãng đầm bây ơi thương thả ta dương trời ca bạch nạ ấy nâng à vây vây chẳng ọt nâng nẹ na nẹ bàn hơi tam đầy chỉ đây trời ca nâng rồi vô mê tên nữa vô phô trao pra phê và lia ọt mà chiệt nâng à phân tay ca đầy minh bạch nạ miền thì xong khánh trong cái lệnh nâng dần tâm là hắc hạ rẽ tao hào tệ xà ma xà mốt phê xà vật cào xà vạc rồi bóp phê xà ma xà mốt nâng mình trịch o nâng nông cam tặng lái xôm bay ta chỉ tếp có phần tay mà trịch o nâng ca o tân là hà bố ca o tân là hà miền con chất đáp kiểm nói trong để thả ca để mình chăm bách và thả nó miền miền nơi cái lại nè miền là trong ca sắc xa niêm mà rút đi ai niêm mà rút nó mình chăm bách bàn ấy miền miền chẳng hết rồi ở cha miền chuyện sau đây nhá miền mình miền rương sầm mai miền rương nơi nà thế cứ thà niêm mà rút miền trục ong trục nè niêm mà rút nâng anh để ớt trời ca vậy chẳng ớt bạn tái to cho niêm mà rụp nâng ánh và cót đo vipassana nâng ánh bán niêm mà rụp nâng chi à rõm ní ca ô tâm hà hay tao dương sốc chất rù vuôn để mình chết rụp nâng rư và trư mọc rô ca để mình chăm bách vật nà vinh nâng xâm nụ để mình chăm bách là ơi thế cứ chia xâm nụ để xâm rạp ôi dương bàn dương thua rồi bọc vào ông tao dương chết đại biểu Phật tử rồi cả quan cả rồi vua chúa và cái to tên cả túc sau tên tên nâng mình men ti vùng phật nâng rứ cỏ trời mọc rồi cả đời mình bật nà vinh cả mình bật nà miền treo nòng cả o tư ní tâm hà treo nòng cả đời mình chăm bách bật nà thấy ca đời mình vật na ní cứ chìa bệnh này bệnh nâng bệnh ạc vật thá vật dưa lý tâm là hạc dạ rà tao hào tệ nâng cứ thà ca ô tư này tâm là hà nâng cứ vế trâu ô ca na bờ mọc đo bệnh này bệnh tâm là hà nâng cứ rồi luật mọc đo bệnh này bệnh nâng mọc đo dòng mạch cứ đau dầm nát này ca ọp rung nơi bản nhá cùng nọt đất nơi niềm mà rụp nâng
rồi hốt đào tư cá chết đăng nâng chlong bì nêm rút liếc bóng nữ à rõm đây chỉ xong cả tạ thua nâng ấy cảm dục nữ bình đi biến đây mình miên chỉ riêng chỉ thị mô rần nạ mình miên ca cáp mình miên ca phục cực tư mình miên đi mít mình miên ca phục mô mau nữ cam mình miên bà đệ xuân thị nâng chi à rõm tâm hà có ốc nâng đầy chmua thả mọc đào bình đi biến có ốc tâm hà tớ bình đi biến nâng chmua thả cá ở tư này tâm là hà chẳng cứ thà bình đi biến đều mình miền tâm là hà nâng ấy bàn chía miền cá ở tư này tục hay mình miền bình đi biến nâng nông lẹ gần nạ đợt tây ấy xên tiết thế bình đi biến nâng cứ nâng nông lẹ gần nạ để ngọt đây mình miền xong cả tạ thua nâng ấy vì pro bình đi biến chia à rầm mà na thế bật đầy à rầm đó chỉ ti cái rụp nâng thật nơi nông thì cái đây ngọt chỉ lệ thật nạ nâng đau em nát nơi bị phát sợ ná để ban cầm nọt đắng nơi niềm mà rụp ni ảnh miên ở vây để cao là cao dùng ti niềm mà rụp đây chỉ xong cả tạ thua nâng tiệt đây dân cực chứ ngọt thật cao anh lô miên bình đi biến nơi na miền bình đi biên là cao là người có miền tì tăng thật thề tiền tọt nơi na ở miền thế chứ ở miền thế ở miền bình đi biên cao ở miền bình đi biên tì tăng ấy nơi na thế bình đi biên to từ miền bản nhà bàn khơi tì ca cao là người tục và bật tới pro hà sai bạch chạy nâng ai miền đã bản năng cứ tục hay nâng sớm một thì dễ lắm khơi tì ca ở từ với người tục nó cứ khơi bình đi biến này khơi bình đi biến nó cứ khơi bị ca ở từ này tục nó miền khơi miền trong để ca ở từ này tục nâng ai để bà nhà khơi bình đi biến nâng tam rịa này bị phát sản à ở miền bình đi biến nâng ở vây là tây thế cơ này thả ca là mình toàn cầm nọt đăng nơi tục về nơi chọt đau trước đây và cam thật luôn về trời nức rô bình đi biến nức xên thì ca ở từ này tục nâng đầm bay luôn chỉ nẹ bàn được biến nâng nâng à để vô khó tư vô chỉ lòng tư cái nông bình đi biến nâng á đôi mà sẽ ca dạ thật thế nâng để nóm ở miền ca vô khó rút bài giang tầng ó vô khó nông ở đây sẽ chạy thù vô khó nông tục vô khó nông nếp biến nông nì râu tại đó tôi cũng nọt niềm mà rút với tôi lê ca vô khó nâng xăm mà tự thệ chìm ra ông lớn miền sẽ ra cho bị tục nâng hay bảo bình đi biến mình mên chỉ ca ô tư này tục nâng tế tôi chưa phải giàu vậy bảo bình đi biến mình mên chỉ ca ô tư này tục nâng tế nâng tôi bình đi biến nâng mên phải giàu vậy nâng ạ phân tay đời xa dương xâm coi thầm miên dương chỉ nẹ ba nơi bình đi biến nâng tôi chỉ kết tư đăng bình đi biến nâng giang ná còn nơi nông cũng nứt thả dương nâng ban chỉ cái đây sốc nông bình đi biến xâm rách bình đi biến bố lưu ta ốc tâm ha ốc kỳ lê ốc tục ấy ấy nâng về nơi nông chỉ cái đây xâm coi thầy dương nẹ ốc kỳ lê ốc tâm ha ốc tục nẹ ban đi biến nâng cứ đói tu tịch thệ nâng ạ để sang đi biến nâng cứ chỉ đi biến là tịch thệ tịch thạ thâm mê nịp biên ở Việt vì miên ca dư khóc tùm qua tư nông bình nịp biên thàn chê thàn châu nâng á nâng ảnh màu bì vì chăm bách trư ở khuôn ánh ba nâng nịp biên nâng tại đó tư cầm nọt đăng nửa tục ở sạch tư vì đọa sẽ ca dựa tịch thệ máu vì ọt miên nịp biên để chăm bách trư ở khuôn dương ba nịp biên nụ thế tại có cứ chỉ ca ô tư nịp tục nâng ảnh ca ở từ này tục nâng miền đau em nát nay ở đây giờ mẹ nâng ấy chỉ hẹt bán chỉ miền tục hà nì rột nâng ở đây giờ mẹ tế miền tục hà nì rột nâng mau bị nà nâng ấy chẳng cứ bình đi biên đây chia phải giao chỉ ti bồng phót này bình mà chạy được dẹt thua nó cứ ở đây giờ mẹ để ở rung tư nông sơ mà thị bà nhà phì lô kì dịa đó lô cất ra nâng cứ
miền bình này biến chia bà ra giáo sát nó cứ đòi dùm nát ở đây dùm mẹ để bà bật tư nông ca ọp rung xe mà thị bà nhà rư cò ọp rung sẽ tập bà tham nâng ấy để ở đây dùm mẹ nâng thơ áo kỳ lê nâng ọt thầy được chứ nếp bình này biến để chia bà ra mặt hạ để chia bà giáo nâng trông để ọt kỳ lê nâng ảnh hấy sẽ cái đầy tục nâng có về ọt thầm một thầy dễ về ọt phải chạy ca ọt tư này tục nâng ảnh thì chia tục hành hiểu thế ở đây sẽ chạy bất cứ văn vật tế ban vật cát đó vì khổ song từng lái thả nhom cái ná ban đập to vì bất đồng miên vật phi phật ông trung vật cát sinh đại thả vật cồn na khơi túc cứ vật cồn nó khơi sự một thì dễ khơi nhị rốt khơi mẹ nâng bất cứ văn vật tế vật cát sinh đại nông sang cho trần cái mà hà về được vậy sạch chạ sang dột nào nâng ảnh hàng trong này sạch chạ sang dột nâng bất cứ văn vật tế nơi khăn chùm nào ông đề chìa xâm lanh ở bó phê dùa nâng ngay buôn ông đề từ môn hà sếp ông nâng tự buôn ông nâng miên mà ông tự niệm cửa văn bật tệ nâng ngay ai chìa bà rà hôn miên rứt đó điện túc tức tự lê xạ rà phu ọt ai hô máu tức nâng lăng đối phnum dân anh chân phnum tức đòi rịch đầm bây vì khó xa mà nê tầng lai đè nì muôn tà tam bà rì đà miên vô phía khăn nông đèn xà kết cứ tì xê nà xê nà ọt krup kron chân lục trời tới sân nơi tam việc sạch mọt tình lê xạ rộp phù nắng gặp từ dục lãng tức chuồn máu tạm nê lục xài dây dây ấy bệnh đồng miền phía trả ơi bệnh cái văm và tệ nâng ấy túc tức nâng cầm ơi hồ màu tức chùm nuôn lệ bì lơ chọc màu nâng bệnh cái văm và tệ túc tức nâng bàn ấy gọi là bay và niệm lục nâng nâng ấy nông thầm mây cao nâng để mau thầm mây dân sập ngày ní ớt sơ là bày gì chẳng bàn miền nè cù rù prê cơ văm và tệ nâng bất vập hẹ nâng mà ông tìm mình là bày chứ mua đôi prê hẳn non prê từ đây bọt vào một cái liên prê rìa hôl prê cao nè nhẹ prê mà hạ ca sập bạ ấy nâng á nâng ngày bàn đời thầm mây cao nâng cứ prung nâng phần năm anh chị li vài bằng cung bia của văn bạch tệ nè hay bia đặc biệt được phía của trung sở sa bia của văn bạch tệ hay bia của văn bạch tệ nâng ban bậc ca nơi phục quốc đại ca nâng khôn ông sạch chạ sang dượt nâng ạ bậc cô na khơi tốc cứ bậc cô nâng khơi sự một thì dễ khơi nhiều đâu khơi mẹ bậc cô na khơi sự một thì dễ cứ khơi tốc khơi nhiều đâu khơi mẹ bậc cô na khơi nhiều đâu cứ khơi tốc khơi sự một thì dễ khơi mẹ bậc cô na khơi mẹ cứ khơi tốc khơi sự một thì dễ khơi nhiều đâu là ní cứ bảy đầu miền phía ông trung bậc ca sầm đài nhâm bậc na đáp chấm buộc của phía to và ô vì và ông nào ba mình miền sẽ tập than cầm nọt đăng nâng niệm mà ru chỉ pro cả đây nâng tế mình bàn đăng nơi tục ở sạch chạ tục khả nhiên năng nâng tục khê nhiên năng nâng cứ ạch miến và nhà để đăng tục nâng ạch miến mình ai đọa sự cài dạ thực thể trên bán cứ mình ai đăng thả bình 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 tâm sự đầy bất nâng giảm mạch tê vì chỉ rương để nơi xâm qua thả miến khá luôn dân tật đai nâng rằng đã tha đầm bay bệ hình điệp tới có thời bận bệ tiền xa xa rư có bạch na được bệ hình điệp nâng tay nâng ai nhai bám chi ô bạc ca rạ đập và thua sắc xa và thua nâng ai nhìn chẳng có chi bị giáo chẳng khám trong để đập và thua bàn nâng ai tìm phát bàn thơi được bệ hình điệp tam từ đây bất khó hồng phí điệp tịch thệ để luôn anh vừa bị một màu nọ để về tiệm tuôn nâng khá đuôn dường nẹ bàn để tiền nâng đó nha rư còn nơi cái nông ca xong xay ấy ấy nâng á cứ trời ọc ca xong xay nâng tới vì bố bán đọa sự ca dạ tịch thệ chênh nhầm pi niềm rụp đại cầm phung men cầm phung vật cót chế bố cả đấy cái nông khẩn nạ ni ai chân nâng này khơn tì tăng này ca ọc tư này tâm là hà mình nghe dưới nữa chân
mình nghe ban chua ban bật tia ban đăng ti tăng này ca oh tan là hà thế nè miền tây rồi vua miền tây khoa rồi điểm này sập tại ban mà che đăng thả niệm mà ru miền riêng riêng phỏng riêng riêng luôn sập hơi ở miền đồng bạc tây sôm tây chay pi nè tây na tê krup kia krup pe về lìa thầy niệm rụp nâng cứ bật cót lệ tình nạ để ai cầm nót đăng chì pro cả đây nâng ánh ớt trời ca vây tầng ọ mền mền chẳng ấn á chẳng cực kìa cực bê về lìa nó hay thách nữa cái nông vi say này bút bò rì sát dương sọc ngay á ai cầm nót đăng bán á mền chết là em là ham chết là trời ca chết là bật na chết là ru ấy luôn anh mền chết là tiêm tia ca ru nư ấy tư nụ thế nó niệm rụp ní cứ chia à rắm này ca bình chóp bà nhà hà cực dàng ca tiêm tia ca khoai khoa cực rương thằng ọ vì bố vây vây vì chia phía rẽ tùm ra bà nhà khăn nâng tê tả chia rẽp chia thị mô rạng ạ ạc sao vị bà ca bọt bà vây vây thằng ọ nâng phụ bật tư chia mùi nâng khăn nâng tê tả nâng ảnh cả na bờ cầm nót ban giờ khăn nâng chia phe rẽ ban thật trời đã cho hết về mình men rương để dân trời tập đo sai thì mấy cầm ao cha thì mấy cầm ao chư thì mấy cầm ao sáp à nâng về lên chia ban hà để trời tập đo sai hết cả đo sai cứ cầm nót niệm mà rút theo phật ban nâng thế cả na bờ cầm nót niệm mà rút nâng chia ba lần cả tiêm tia chỉ vết ruột nấy qua trời tập thòi cho vì pro xong bay ruột nữ có chỉ niệm mà ruột miền dân bàn ruột hay nào đôi chứ này niệm mà ruột phụ bật tư đâu chỉ riêng chưa thị một nạ mình ai bay chạy nhảy đặt bàn thế miền niệm mà ruột hay cầm ao cha cầm ao chư cầm ao sáp cầm ao miền bị bạc cam mình bàn thế bay chạy mình bàn thế vì pro vía chỉ lệ cận nạ phải chăm sang tha rồi thua nâng ai niệm mà rụp nâng vừa bán khoa lần khuôn anh chắc chưa sạp ấy đấy khoa đòi mạch này kì lê để chắp và căm này nè thế ta chân cứ thả bà nhà hà mình mến nè đợt tế phơ áo ấy tế cực rương tầng ọ vì ở sài nâng kì lê rồi bỏ dương chân ca cầm nọt niệm mà rụp chia cần lưu này ca đọc sài cực bà nhà hà tầng ọ hơi ọt miến chăm bạch vì cực hiệu bò xôm ca prôm priêng ấy thì nè đợt tê tê đôi dân cho cha và thà và tân là sọc chặt từng ọc nè ấy chẳng thế ná nâng bàn thì xanh được hiệp ấy kê mình prôm về nơi để cho băng thế nè ấy chẳng anh ấy ọt ọt miên chăm bạch phía kì tì bì tì bây ấy tê cứ đòi nát nây bà nhà riêng riêng và ông riêng riêng khá luôn xanh được hiệp nơi nông chất xung đàn nâng ấy prô miên phía rẽ đạ cho miền phía rẽ đã cho hai mấy nơi từ miền bao nhiêu khăn tiết ha đã cho nơi phía rẽ nó cứ việc cầm chặt bong gì đây và căn nông bao nhiêu khăn để ta về miền chơi từ sập từ na nơi ruột ở nơi ta cả để nơi ruột nó về nơi bao nhiêu khăn đây chia à rắm nơi gì đây ngọt nâng hai ta nâng để đã cho nơi phía rẽ nó cứ ca cầm chặt bong nơi gì đây và căn nâng nâng chỉ mua nơi bề nơi tiền nè ca đã cho nơi phía rẽ nâng cứ cam chặt băng để chăn để rìa kẹ nương ấy cam chặt băng để chăn để rìa kẹ nương ấy chỉ cà rồi lo cháo được bao nhiêu khăn cà rồi lo cháo được bao nhiêu khăn nương ấy để mua thành ní sa rồi nạt thảo chỉ áp này bền đi bền nào chẳng mình miên bền đi bền ở vây rồi tê để nương thả dân trời ban bền đi bền nương tây nương tê bền đi bền áp miên chăm bách để dân trở ban lực bền đi bền nâng đòi bỏ mặt và dân dễ chịu vô há anh nâng dân dễ ở sạp nè tới nơi trong ca rụng luật kỳ lê tâm là há rụng luật ca khoai khoai nâng để chứ mua thầy dân bán đòi lực bền đi bền nô có vấn đề vì ở miền bạc qua đòi kịch thệ và căm để khuôn dân nè đòi nè bán nè xâm rạch ấy tê cả na bơ cầm nát đăng đờn em mà ru hay đọ sự cai dạ tịch thệ hay vì miền xây tiết để chạm bạch trời ca ở dương đầm bay ban nơi vây vây đầm ở nâng khoa rồi vui tới sập cục sập bài sập ca ấy bề hệ dạ bộc cơ để dương ban lư mau thập ban sầm rách mẹ phò
hốt đá bệ hạ rõ hôn ấy ấy nâng cao đời mình toàn cùng nót nơi bánh dịch hàm nâng bê chết tê dương cất thân nệ đất tây ban sử bạch nệ phó chế bệ hạ rây dự bộ cố dương ngọt toàn ban dương nâng và thỏi chuân ấy chân tớ anh nâng bê chết cá đời nơi đòi sự cao dạ tịch thệ nâng chết tê bồm tự tu xung qua thà miên dương chân tớ tại đó từ bàn chụp nâng và thua rùm lực đa tương tư nên mà rút miên cực ơn cực nê thì ta thật nơi khăn ông bạc này sai riêng riêng khá luôn để ai mà cầm nót đăng nê mà rút nâng bán miên trăm bạch tư xôm nê mà rút bình ả ná cực kìa cực bê về liền nâng sắc xa từng kê bình nất tam để bàn sắp đập rộp rồi con đoàn mọc hơi nâng tư từng kê bình nất tư ơi khơi lệ đất ná ơi khơi kê chì bọt nê mà rút nâng mùi lệ gần nạ tớ nâng ban bài rì rì trong đời ọt miền dược nâng ban chê ban đăng thua rồi bỏ vào ông nâng ai tự tuôn mua rồi đọng vi vào ông ban chân hơi có ban đăng thà còn lưu ní chùm nọc ní cư chùa tì bưng trong đời tha mình chạm bạch rô ấy ôi khuôn ai anh thiệt tê rồi bỏ nông lột ní chết nâng tình lê ấy tớ tầm ơn tỉnh mình từ tình đam ấy vì nẹ đợt tây để bàn thế khơi tình đam tới đây giờ một cô để ắt mà chạ rỉ cứ xịt đây cầm nang thế ắt miền isa ca chuyện này anh thế hơi nâng oppa cái này xèn xèn tiệt nọ mình miền là con ông phải sao ta bàn nâng mau bị ấy mau bị cầm nót đăng niêm mà rụp nâng á niêm mà rụp miền cướp ăn cướp khnề nâng nam về cro để bị bàn sập và thua nâng để bàn nâng ảnh thế đó là bàn đạp hơi miền chất tuần luôn và thua nâng cua đọc cá này nóm bàn chân tớ ốp rung bàn ôi tại phút bò sát dương bàn tớ tu dược áp dịch ở đây nây và thua hơi đăng thả ai ốp rung bàn nâng cư ta dịch đây chi diễm phục vật tớ riêng riêng luôn chẳng ai chẳng hơi ốp miền sạch chạ thua nâng màu ruột màu kịch màu buôn ấy tê chẳng ông bạn đi say đi bàn nhà nâng đằng bàn khơi pe ná pe nâng cà bịch nâng ảnh chẩn xịt cái đây bịch miền sập hơi tở miền rương ấy để dừng từ mòn tiền tinh sờ ba sờ tinh rùa ấy không lốp bởi vì ọt miền dừng phong nâng miền tề thuê rồi bị thầy chết để đăng nơi à róm nâng nâng ảnh miền dương nè ruộng nơi ấy cày pi vì thầy chết tam phê từng bộ muối muôn từ na màu na nhiệt nhôm thôi ấy sân lụa nhiệt nhôm tầm ran lụa nhẹ màu sắt từ vì thầy chết cả làng bản năng hay từ vì thầy chết nên về từ cả ấy đằng à rom hơi về rồi luật từ so nâng hay nâng cầm nót bàn để tờ tiền ao cho bán đập chẳng rười rười rồi lực bán pro thua vì sao bán nè miền tất bậc cọt nè thua bị sao bán mến mến à lâu nâng sao đây anh chẳng mến sao mai sao mai mình đang thua nâng nơi na thua còn thì xong ở mọt ấy tới ná chứ bó rồi mắt mến bít á vết rồi ngay nâng thua từng ọt nâng thì ta để mến nụ nâng chẳng tư tha bột bò rì sạp dưỡng bán chế đang thua bó vào ông nâng hơi nâng ấy mùa đó để trời tựa túa cứ sự tập tham bà rì bát bàn nâng ai anh chẳng tông bột bò sạp kì chì rì chì rì thà nó thiên á vâng nà nông ca sắc xa và thua thiên trời o nông ca mình và thà vinh nà mình đồng bạc hót người mình chế cổ rộp cổ rộn miền tục miền tô lệ cho căn là bài giờ phun là ruộng trái ấy tự đạp tự đua lên là ham mình bàn chế đạp thua ấy tự tiệt về ngày na lấy miên ốc cá là o nòng pê và lia dạng clay men phần tay làm xả ai nâng cầm nót niệm mà ruộng nâng bán ở bàn nhà rương dụ về nhà dụ clay ấy nâng á mùi thầm nã để miên bản nhá khơi ca ca luật này niệm mà rút và sau chiêng ruột nơi ở rồi này năm để ở miên bản nhá khơi ca luật này niệm mà rút về miền rừng dân tiêm tia về về lia du ấy tới thế năng ảnh cứ chia côn này bản nhá đại phổ bơ tới đào ở đây chia diếm nông ca cầm nọt đăng thầm nã ní ấy lời ní ao cho mình miên dân hơi về miền vô du năng mà thôi ấy dù có về mến dương tà đại niêm mà rụp to khá tà đại lắm nè mà chê nô kì hê sạ sẹ bà mình bà căn khăn chìa cầm đà lưng hơi về miền tiêm tê rô dù mà thơ ấy nè ạ miền tiêm tê rô dù ấy tê tình
Cả đề cầm nót nơi nê mà rụp nâng hơi Prasicha sẽ đây bà cắm nâng ai tiền nâng đề mình tìm tìa vậy tiệt tầm ọc Cả cầm nót đăng nơi nê mà rụp nâng miên bà giao ơi Miên tầm lây đọc trái lên xong xó tờ đôi bà cháy cháu nà Tiền bà cháy hàng khăn ông cứ bọn vừa xó lục bạc xây Ba rồi mấy vô nì xó mẹ sẽ cà rã Ô bà cà rạc thì thằng cà rạc cứ dân bán chút và thua Nông bà cà phê về lia đọc Cro cho ti bằng phật nâng ai anh chân Nà xin nói nà Bê bán đạp thua hơi nâng Nì dê là hô tạm bị đám đó cho Tạm bọn gà lại anh khá chân Nâng ai anh chân Vì mình mên thà mình bán đạp tại quạt nữa nè Vì Vì rung khan xa mà thị nè xa đánh nè sẽ đáp ấy ấy chẳng thật tiết á nâng ấy hay vì mình rung khan tệ bê nâng nè sẽ đáp thay xam chấp nè mà rồi nè nâng vì rung khan nè mau khăn ông sai ạp tự thua ấy ấy chẳng thật tiết nâng ấy sẽ nó hay mình đăng cho thà tì phân ấy thế nè dây nâng dây nà giúp tự ngay bê nà còn dây ba nè bê tùm đầy thua anh dây đại nâng ấy Vì đôi chứ tha mà mắt tuột nó vượt lây Nà Bên nà bên này ấy Bên tay tam bếp đây sao Vì ớt đăng Nà Vì Việc cửa thân ạ Trâm tay ớt đăng nâng ấy Nà Nâng ấy Đăng chìa trời tha mấy tiệt Nâng ấy Vì ớt đăng ấy nâ Vì đôi chứ dân Thọp ớt đăng nào để chân đai nâng ấy Bán chìa Mình toàn miền sơ nâng Bạn chìa lâu nâng nâng chìa khăn nâng Sất tích nâng cái nông rương ọt đăng nâng ai chân Và bần tay ca để dương bạn đăng đơm đòi ca cầm nót nê mà rụp nâng Nâng ai tôi chìa nâu lô phê có cầm nót lô phê bạn Tôi chìa nâu tô xạ có cầm nót tô xạ bạn Lô phê tô xạ nâng có mình chùm ra ơn tư lăng khla Đời xa thà Sự tất bà tham nâng anh chỉ khương rìa rèng nâng ạc và xoay trong ốc nâng Đôi mà nà cách cho bó tất bà tham nâng tất bà nâng thế Ây tất bà tham nâng Cứ miền cách miền tử tí rồi lực đăng cả bật Cả bần tác đòi xa ca đăng nâng ấy bán chỉ hàm khót ạc và xoay trên xên Nâng về đôi chứ thà Cách nè tí đè dương căn cả bật chất bà lai chất Phải chơ ấy ấy nâng Bần tác về trâu sắc đoan chỉ thom bà đà Tại ca để chạp tới mình bầm non ơi sắc đoan ấy ná Chạp tầm bấy thơ kịch ca nghề Giang nam anh kịch cho bó sẽ tệ bà nhà nâng Cứ rừng lực đăng ca bật Hay nâng cầm nót ca bật Cơ bàn tay chỉ mùi cái nâng ca rừng lực đăng Chỉ mùi nâng cái nâng cầm nót nâng Viết trời sắc a sơ vạ kì lệ Ca đều nâng trời Lê bóng này tâm là hà nâng miên đời xa kết chứ bó sẽ tệ bà nhà ta Kết chứ bó sẽ tệ bà nhà nâng Mình miên chia chê tình na đời bất tư đầm bây Lê bóng ạ và sao dần đi chả nu hay phơ dần đi chả nu cư ạ tì Nè Mình miên đôi chia chê tình na của sao đời bất tư Thế nông tiên nông sơ nông xa mà thạ tì Nâng cư thà Vì chô mốc chứ mùi khi nâng ạc và xoay trần ọt nâng Còn bằng tay khăn thì chứ cá Lê sắc lê mê chứ rưu cổ cổ xung cọt tại bản năng Tại đó từ cách bao tập tham vi phát sản á Cứ chứ cách ở lực đăng sạch trạ thủ chứ ca bật Đó từ đăng ca bật nha Miền rương ấy đều nâng trời thả Mình chạm bạch đăng Bờ ca bật nâng anh Miền chứ sạch trạ thủ nông lộ Thấy bảo ông truông trả đăng khơi thả Đăng ca bất cứ chia bởi giáo Nẹ ná cả đó Ở trẻ bàn đăng ca bất cứ miễn bởi giáo Trong sẽ tệ xăm bởi chỉ nhẹ Nhẹ khá luôn Mình tự tu lập hề rẽ này Vật ở xong xa to từ tiền Nhưng chẳng cứ phở ông xâm đánh Tuy sách chạy thua nâng ảnh Thầm ở tê xa ná bà ca Sự phê vệ lệ cả ná Nẹ sẽ đáp nâng sắc xa ca bất Bài tư chưa cầm chặt bóng ạ vị trí Hay kỳ lê nê nê Tâm hà bà tiên ở phía xong khá có Ô tư chỉ mũi cái nê nâng ạ vị trí Đây là luật tư nâng ai anh thiện Nâng cứ bình chọc
vật ở sáng xa bình chọc phía kết bình chọc ca rù vua đời xa tế ban đắng nơi nềm mà rụp nâng tam chỉ cái đây bất nâng ảnh tam mà hạc thầy dạ rẻ tao hao tệ xa mà xàm quốc tế xa vật cao thêm xông ạc nó mô tên y nà tục thạc bạc ta chạc nên tông kha thế gia bàn ta chạc nếp thế gia sao cam bàn ta chạc ni sao ca hòm tổ xàm bê bệ bà ni nào nà tổng phai bệ cho cơ sao đó thầm đại chân nà.